nongoloza ngithola imiss call yakho skipsana. Ekufika silwane baba wami khona inamba esaqeda ukukhuluma naye lokushini ngiphethe ugagashi ngithola ukuthi ushayile isayikele esiringe bayela. Ayisha bufere nongoloza ngiyazwakala nonke we-10 minutes. Ufere silwane sebukonja kunasibu. Hola gaslami. Ebodof ngavele ngagibela ithemba lamahumusha fast horses ngalikhombe kasi likanongoloza elandisi ngafika fast ikawuno 10 minutes engakapheli ngathololova bengilindile sangabusamusha isikhathi saringa fast-ke sagibela imoto sayikhombe sikumane kwesinye isithabathaba sesinye sikhumama i-security yalapha kawu ibihlanya fucked up mariplane ongena salihlanganisa fast namabale wami ngiringa kanje kawu sinogagashi nonongoloza sesingaphakathi azange sithathe isikhathi ngoba yonke information yalapha bese siyikava kawu savula kwisafe sasatha umnotho nabo bonke ubukobe babukade bukhona lapha ugagashi wathatha ikhiya zemoto wajaha fast sinonongoloza samlandela nobuqwebe nemali asathu saqeda kugibela etransini nabo kabohata singaqavu ukuthi babizwe ubani washaya imoto fast ukawu abohata bajaha yena sinonongoloza sasale saphuma fast sayikhombe kasi asazukwenzakalani ngayo ugagashi kodwa wagcine sebanjiwe ukawu. Nongoloza ugagashi njami ungabusabuza echaqava ukuthi ngine 2 minutes ukuthi ngirengele ebhelazi mina mara kulowo 2 minutes lo njami ati ngikufakele ukuthi ngifahlakile cela ukuthi unosilwane nibone ukuthi nimisa kanjani nizama ukuthi ningikhiphe laso makenge ngiyacela amabale wami ngicela ukuthi ningiphezulele niyazi-ke ukuthi masha kanjani cela ukuthi nizama ukungidalela ngale bhukubuku eselishayile makenge. Hayi siyawasabi gagashi ubale lolo njami yabona zobona ukuthi simisa kanjani sinosilwane sikuphezulele ebaleni ama uyacava sithi fanitshwana bani mamoro zobe usuphumile laso fili ethe yacava silwane ekhambeni nje amugagashi usedanyana ufahlekile ayisitayisanga nje lentwana kawu ayithethela igazi balile amuka wakaringa ngafokoli esihatini yabona maruthi ufuna simkhiphe leyaso ngoba uyazi wena ukuthi kuzokwenzakalani mesingamkhiphi lapha. Hayi lo ngiyacava nje amashothi sezoyiceda mama rest manje yabona. Hayi plazini nami ngikhathele ngifuna ukulala gawu yabona asho sezoyiceda mamolo vile kathelela unongoloza ngethubuleto phola semsana umzimba wakhe ngawuthatha ngayolahla nkomazi river la betong leni ugagashi ngayithumelela ukudla kunopoison edanyana. SK Record.